Αρχικά θέλω να πω ότι είναι μεγάλη μου χαρά που βρίσκομαι σήμερα μαζί σας. Η θερμή αυτή υποδοχή σας είναι απόδειξη ότι ο Δήμος Ιάσμου θα ανοίξει μια νέα σελίδα στις 8 Οκτωβρίου. Στηριζόμενος στις επιτυχίες που έχει σημειώσει μέχρι τώρα στην επαγγελματική του ζωή και στην εμπειρία που έχει αποκτήσει στην τοπική αυτοδιοίκηση, ο Τζανέρι Μάμ είναι έτοιμος να ξανακτήσει τον Δήμο Ιάσμου. Öncelikle bugün sizlerle birlikte olmaktan büyük bir mutluluk duyduğumu belirtmek istiyorum. Sizin bu güzel karşılamanız 8 Ekim'de Yassıköy Belediyesi'nin yeni bir sayfa açacağının ispatıdır. Bölgesini seven, onun ihtiyaçlarını bilen ve belediyesine katkıda bulunmak isteyen Avukat Caner İmam, sizlerin desteğiyle 8 Ekim'de bölgenin kaderini eline alıyor. Bugüne kadar mesleki hayatında elde ettiği başarılara ve yerel yönetimde edindiği tecrübeye dayanarak ciddi programı ve çalışma azmiyle Caner İmam, Yassıköy Belediyesi'ni yeniden inşa etmeye hazır. Yeni bir dönemi başlatmak için programını sunmak üzere birlikte listesi başkanı ve Yassıköy Belediye Başkanı adayı Sayın Caner İmam'ı huzurunuza davet ediyorum. Και φίλοι, είμαι πολύ συγκινημένος που βρίσκομαι μαζί σας λίγες μόνο ημέρες πριν από τις κάλπες. Η θερμή υποδοχή σας στέλνει παντού το μήνυμα της νίκης. Είναι σίγουρο πλέον ότι ο Δήμος θα γίνει δικός μας. Θα γίνει ο Δήμος του λαού, ο Δήμος των δικών μας άνθρωπων. Η κατάσταση στο Δήμο είναι πάρα πολύ δύσκολη. Το ξέρετε καλά, το ζήσατε, το ζείτε ακόμη. Δεν υπάρχει στην πραγματικότητα Δήμος. Όλα έχουν αφαιθεί στην τύχη τους. Κρίμα, πραγματικά. Και ακόμη χειρότερο είναι πως εκείνοι που ήταν ένα κομμάτι μιας παράταξης
που μας οδήγησε εδώ θέλουν τώρα να μας σώσουν. Αυτά όμως σε λίγο καιρό θα είναι ένα κακό παρελθόν που θα ξεχαστεί γρήγορα. Εμείς δεν χωρίζουμε τους ανθρώπους. Εμείς είμαστε εδώ για να ενώσουμε τους ανθρώπους. Να ενώσουμε τον Δήμο. Γι' αυτό είπαμε την ομάδα μας μαζί. Το μαζί δεν είναι μια λέξη ή ένα σύνθημα για να το γράψουμε στη σημαία. Είναι στάση ζωής. Είναι τρόπος διοίκησης. Değerli dostlar, değerli misafirler, sevgili köy halkı, Bekirli halkı, Arabacı köy halkı, civar köyden gelen tüm arkadaşlarımız, tüm misafirlerimize sevgi saygılarımı sunuyorum. Seçimlere birkaç gün kala aranızda olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Bizi sıcak karşılamanız her yere zafer mesajını gönderiyor. Yaşıköy Belediyesi'nin bizim olacağı artık kesindir. Halkın belediyesi olacak. Tüm halkımızın belediyesi. Gittiğimiz yerlerden aldığımız mesajları size ulaştırıyorum. Bütün köylerimizde bizi kucakladılar. Ellerimizi sıktılar. İyi dileklerini sundular. Bizden önümüze bakmamızı ve geriye bakmamamızı istediler. Kardeşlerim, gözlerinizin içine bakıyorum. Ben buranın insanıyım. Buralar benim büyüdüğüm yerler. Köyünüzde arkadaşlar edindim. Beni burada görüyorsunuz ve görmeye devam edeceksiniz. Sizleri seviyorum ve sizlere saygı duyuyorum. Ben sizlerden biriyim. Ekibim de öyle. Belediyemizde çalışacak olanlar sizin çocuklarınız. Ve şimdi bizim güçlü ekibimizi size takdim edeceğim. Ve tώρα θα ανακοινώσω τα ονόματα για την τοπική κοινότητα και την δημοτική ενότητα Αμαξάδων. Θα ξεκινήσω με την τοπική κοινότητα. Yerel mecliste başlıyorum. Agomerek. Arif Remzi. Yavuz Niyazi. Sofia Zarifi. Karaca Aydın. Sarı Arzu.
bazı adayları, meclis üyesi adaylarını. Και τώρα θα προσφωνήσω τους δημοτικούς συμβούλους, υποψήφιους δημοτικούς συμβούλους. Χουσέιν Σουράι! Hacı Hüseyin Turgay! Hacı Hüseyin Selen! Aynı yolculuğa çıktığımız arkadaşımız Kinç Erkan. Tipik Molla Saliye. Molla Saliye de gelsin. Şu anda bir belediye yok.
her şey şansa bırakılmış bir halde. Gerçekten çok yazık. Daha da kötüsü, bizi bu duruma getirenler şimdi bizi kurtarmak istiyorlar. Tüm bunlar yakında kötü bir geçmiş olacak ve hızla unutulacak. Çünkü hayat devam ediyor.